Nigere bosase more. Nigere bosase more. Kuboka mambia chuni. Kuboka mambia chuni. Na wakore mireme na wakore mireme na kou. Asoko nyore ndagera. Asoko nyore ndagera. Aende mwanyorwa kujikorara. Aende mwanyorwa kujikorara. Kurendo monene. Kurendo monene. Awe chandira abantu bayanjete. Chandira abantu bayanjete. Nonya nekero bara y'igitoro. Yanyu manana kuna kuhuye chandira. Mangana alikuwa mateba tingi fisi niko chandete. Gati kaleto kuhuye chandira. Ikiwa wewe ni wa Mungu, unalala kama mtoto wa miaka 2 katika jina la Yesu. Ogo swakurara kwarara zuru ayegiza jiricho sabakigo ika wabo kawasaba naende kuira na kurara. Ono momboli ngaki omara gyolenjera kagenda rendere. Ono omara ginara no bwo manana. Katara. Igonye kokorra tulikurara botuko kuna kuyenja onjora nganye onjora bokya. Ebirega byanyitire ayatuli bwo manana. Ono olengera lyo koraki aliye soraire. Mama ite ngwete mwana ngwete ndoje ngobango bwana bwarasi abangina no tole tomenya tenja gukuru mutamo cyabakanza 10 iruketo ke ngomugaka nako gake tinjere yamone yende ono ko mai punishment yo ko banjara wamenya aliye njagu ingane ri mabuye bete ekerora ake kuruara biria omojo korago sibiria ko bekire nzaki geri amandi yo tangambeke keiriri baba mugazo yo gokondura nkyo gorurera owo kwanyora lirio kwage njagu ngakyokora iyo hoizana Nayane chinguru chitoko kabesa omuntu akokorera zirioka mune munda garagate bituma ko rumanyi ngojaguzi etali ko toru etimoke chiri kwa kabesa chiamandu kwa korera yero kabeta yare gojago yaka na dapo muno maragire ne biese dio kona ko gachai Yewan Igo nyasaye agwe chandira abantu baye nonyene kero barairi chitoro Bono oswande ase ekipindi Kwa familia moja kwa moja kwa barotianda nganga basaya bara tinda tuko na kipindi banyana batai okay naro ni mbaro nganga baburaka mbaro nganga jikarara nganga barota jikarara okay naro ni mwenzi mbaro wono ngare ntanda mangana nacha kira bangina wiyo batabanga nyasaye Orugo chika abangina bakuana mangana. Nekero bakuana mangana mbali kuana mangana abo. Na indi nyasa otayinga amatuko yo moelio abangina mbae chindoto bae namba. Ekero bako chindoto na maroro mbali ko bubanze ko ngaina abandu bandenga omanyeti nararire nguo eliyo mana ligo chakora mwana ko mana bano mwako mimi ngaya lakini bano naro kiwu eliyo mana ngare Babakogwa barore bataria banta sense ya rure na se ya ikire na se ko korangaji ase ko genda igoma atende sigizie iri bazire yani 68 kwa Mungu 11 Saburi anya moyo kwa marende ko tegatinda ayerese taka isomon omanana karugo chika Omuganda manana bwa bakungu bakaralia mangana ayo igoro manana uwo chika baralia mangana ayo mangana ki amangana ara sebu baralia machiko ikobi nyasaye ano mate mangana ara sebu kutoko nyara ngosoma ngirendo rara rakia ko ara bakungu otanyona bukungu atanga nanjira antome kandu Malaysia inanje diara ara ande kandu ran tese yaikeire ta ko nyara ko kuana ego ekiagera ekiako ire kandu ngakora bibi Ona ako kungaina ngoma ete bwana alise kuzuka ango tike bintu bigo saleka bono kuminga karara akwe ebintu ina bibira atangani uwo sina atangana birugo rokiagara bono manyana taiyo Wangita dawa ababa hairuo chika baralia mangana oikabara aliye bukubuna Ezekiel elinde kabako genda bamanyiringa epambure tiye koruwa eligere skeleton ni mwalimu wangu ama unga busa oyo kosoka chinya malimu wangita dawa nyasa tokonye toba abantu tokosoma ekero gwasomie nandu mate buku ego konya kwa manyumo sanyu gutara nere onye tuli gosomire buku nabo gutara na musanyu nde bwansi gochie buku ta goteba 13 verse 20 Proverbs 20
Mereka era ese tiene de ningo ya kokanya. Ani marangani uto ko rusabuli. Omo to tara na banta bangai. Igara abo mongai. Korendo ko sangana bari. Na nyoru na mabi. Igo na ye ko tara no musani. Kara koro jungu jungu musani ono ko tara nere. Igo bana karo morogi. Elinde kira sa kolanga baru ko sambura de kinsa ambera ni wana tin morogi. Igaro moi. Igaro mogenki. Igaro munyanda amuamu ngakiboni kare uyungu tara nere ngoso mara maliko najanga nyora iga egente kanna ngeri ngana bwate kinda arakwe wanyora ngwari emeru nago konye ekigioka semikira jo toto ediko mayanga era abango kwana tware kinde nange semikinde bata bantu bale batongire batali semi aro obosaigo yanyo ko matene kigaki ikona chiranda gotebi mo chando mbugate igu gaki munere igu munere gaki aya gakioroji kwa igu jagirenga gaki buno monto fiatora atike kanisa ande fiatora atike buku buno monto igente kwa era sire gaki nege ko nyonje nduche kenyara roje ga azire ngata ko kenyara igonko mware lichi onje nduche ngati ko nyara kare iga nande nduche njo muga ko minto na nkora te buna kwa era sire igo njo made na nganye to ko mogima onde nganda pi ngacha kuira na ngora igo njerende ngiata eta ko matei aya nganyo nyoda da konya igo mo iri chisa nyimbo so ko mutuma ngo ko tebi ngaro bono ko chale ko nyoro muya ngo ko tebi ngaro na menye buya ongi ta ko teba na eta na banta bangai no yo ko karanse ke siri kyo monto karansa ri ko ligima ani monta wa ka odiga o monto yo ko chande ke ngoro ngaki na cha imoki inga kibono ngo koragaki yani ga uwoja ali uwoja kwa busangare yeli gari echanda omaja okatabi kali uwoja naye kabo muntu mongai nande manye kisa ko gande bisiri oko gande bisiri kyo muntu ngaki agenda kise ni manyoro ore vuli naende ngike ko ngiro ikubana banda bali mara bawa ande iwa anya mwanjani no muntu anjana kerengo yani tije limi tiga yani tigaka baga nyekware ngo wiki eri era Jumatatu kara heti nyone Jumatatu ibe igo taraga ndoro ndo woja kogenda kwanyora gintu kindi ya onchoreiri tako boliuka ni ano no monto ko koligi tari kona koboli ngaki ngai mwamondorera yo monta ko je street nga oria yanda mwage chemba ona agutuka mwage chemba naye musuko tikabara manyanga lero ngwa tikakobera mwage chemba lero mbu okorete ki okay 25 verse 17 Proverbs. Ene ya bangi na boka. 25 mstari wa 17 Mithali. Amagorao amego jakayo. Igo konyotingi jakanga amagorao to soma. 25:17 amagorao okay, somo. Amagorao panara. Kona koganda si nyumba y'umusanyo. Nigara abaise korosa naye elinda kogeche. Maete na bobuga to musanyo kogeche tutamanyiti. Kyara no menyete. No pureke basi ranchi na za kumnyonye karo ana no nyemaro bagwata ngangebye ni ebingi koliero bugane. Aye. Kei. Tiganera anyora libaga. Wono tu atiri abantu baza ko babangiti batabangeti. Ekiagera kwanalire bobe. Ngamona goiko toko soka bosuta sabe tikende. Goika. Wono munda okomugambi kunya kuibona njiko sara janza bana leo. Tena tiganta gacha. Wono lera abantu abakubise binto ingoro yao. Igama gorao tanara kuna kogenda si nyumba y'umusanyi yo. Na ajo li arantu anchaine. Oyara ajo anchaine mo chibine bakanye. Anjana ekiara le beta. Ekiagera beta na boko rusio bekereise ando jokora ngai. Kei. No nyene sogi sina boko rusio sogi ora beke ke go tege ko sawa no taliwa. Tiga mangana ngori gaki ta koli gake. No ma to ko ga janju ma ta go jokora.
Akara sire na engio ba tawo ja okora. 20 verse 24 to 26 Proverbs. Na kiawo ja okora on. 26 verse 24 to 26 Proverbs. Iwako bisa sebi kwa biyaye. Obo wanyo ni wala se nkora yaye. One kerago kwa na mangana ya mansu. To waize kumwegena. Kumwegena. Ekiagara na bwate ayoko gechi ata na abere. Ase nkora yaye ine. Wana isa kutuwa enjireria ko gechi ata na nya ko gote ngora ona ki. Imanya ga kinje karantara koran ku ngai tukuria ne ndingendera tibuya. Ayariria ko nya ko mumuro mumuro se koloma mayanga ile yaye amangana ata na abere na kore teki. Haro. Owo kaya yuwa yego kamanya kane no sange karo we jairo kore nga yoto sange rekano kare owa kwa gatire yako nyora basali bae o atari ngaki bukungu yokurwabu onyendi yakumanya muna kongagaria karago chabuone yani yago chamu butali tukurigima no nyenkende kwarengera tiko koragia serika yasinya no nyenkande kake kwabu atakware kwa abana muna bono ujunyiriga kwanyora nere no ari yani onyendi yakumanya okorerabu miyore akindo je yani nyasaye bwangire tuomera ni ngaki mwaboka yani oli elia na ndo waro kie elino munerie sese koroma elindo muzangirikano bono no yokagambigwe nero gojamu muri aki baba ngakina igunga mugo yonde no amenyete ndimu kyako okorara kyano okanda bwata kakatoriko ora bo kaganga monto taramanya okobu mungai na ndo ndikobona mukungu abanyigwete na akogatire buoga naye agoko mayanga ki obe nyigweterende igogeta kirendeke esipitigaba na ekiagere pambu na kore teji musio igogoko mungaini nyasa ko gotumia ando ko mungaini gwetera gasome yingana tari amangana yo mundu gosaigo 1822 Proverbs 1822 Proverbs na marangani okay zomono omuntu nyori omukungu omuya oyo nyori kewu kia tianda bu ekewa igoge kugu ngaki yakoba okoegwa asikinde kia gwakara kozaba rotalibo ne bono kana kwiruriga nje bono ne kewu ndi kuchieso mugako ne kewu ndi gose gondo omuntu oborire matege togorete nabo getika kuchabuke gosareka ngaki yakera aba gote inje na gorete kibasa ne kiane ane kiane kiri yakera aba kuchabu lakini kewu genda kuana kukinyora nga egentege nyale bongete ekarara kora tegento gete kozaba rotalibo kiaba uri memory oro kana kwiburi ngaki inje no muyande kubate kana ne bindongo kora abana baomba kuruji bune kegwa kozaba kuruji bune mosigo wakaba murara barayibwa kwarwalire muna bora bari bakamenya teisiko mbara sande transport ngana bago chakorora osaba tera bora rende gote moire nyagitari totaba banyagitari inu moire nyagitari nenda aweni gwe ande bago chiko sabuji basabate abanga Kenya ne ya motore ebazanga kia kore bora kana kuibolinga ayane kewa uzuno mo chando mosa anyana karo kuete abakobona ngegyo Uamboro maite nyamendo orali obe pore indiare kurara yaya leo tuko bwarero mayararira ireni meki bakirende wono nikijaika na ndi bakine yeito tuganyete tirarare gaki osasira bande kenyoro mubi igo bakwanire bi na ile dini no ogorebe ande gatogotera masase ande kwa mumo gwatera onyo no moga ko rwarete kwa abantu bagatebana ki moga ko linya sare kwanja mutimoki hati ari ko chakomokonyo ekiara umunuri urina ruragara kuwango mada bangina nto saregete ande tali aro tu asareka no nyamo kayu ta saregete
tubwati tikuru nderi nuko muri mwaka ngakini muno kona konyuka nyuka no nyolete lakini yobo kimatu amenyire naye ngoja ngo amenyite ngani chako kokonya ayo nacheza na mimi ngogo diga talije ngokoroga nyana konga mayo kama narakwa ari igota gitinye kore ndagira kaso bindona ari kora osinka akware koira go kujura maru nenda ali ose kwa kujura ara atokora ngai orojo murwiro yonyore kogwana kakinara gwe Ngogi tata kota na ya tigo mogaka kago timoka akwane kende ngaki monde ndero mongina omuntu go saberuari endi igona akora tekende kiya go sondo sayo ke ta como koragiriria so muntu ndi kujinda korera go tianda araja saba atero go sama yuwe ya njuma Akara ko mai ko Poli ikiro. Ayuemo. Oso jaga go. Soma no nyemu ezinu. Asese ausi. Barengo motoro ko kwayu. Barengo mugenwa. Iga bwate nkore ndonge amoiro gete nyasaye agetanga kurwa soko kora mabi amoiro gete nyasaye apate nkore ndonge alengo mwejenwa agetanga kurwa soko kora mabi umunyita bagaka mbale batali kunyara gwetanga nonya no kogenda asumo sanyi ayo ngaki mumuro mintore moina tiganda awo musani no moina nonya na ya konali sese yarenge ndindi yari ko yuko no muntu ko kuneli itakyo kaida yaoro kabuni no mosongo yara wewe to yari eki no mwalimu yara tigache aganso tikuna kuburia hali mwalimu kuko na kokanda sibuiri omuntu nanyana kunyo gusukulikira no mwalimu kaliro ngoli waliwa otarakura kujize okomentari yindi otarakura kujize okomentari yindi na indi elinko na kotara riga nonya yetu manyeti gurule echande toburi mawao asense yeka omusara babosiwa mwalimu kanyoro ngori gakiganguzi akirongori muragiga jigaraye wale komanye kikire irengera iya ine iroya ne ndanganya kwara ko matari ngani ngotete iwa 23 verse 607 Proverbs mada basaja barabuna yoran Thomas no mokani ngabu zuko nya koganda ndinyi ngite ngamanya tai kukwana buya mangana tana bernare ngoro yae yo ko chamo sabe muy kona nyoro ko mbanga iwo wana mana ko kulanga mbangire to baise ko lienda ngere mo to ko mogorera ko se to baise ko gali lienda ngere kia eki nyansu Uno mo ta ko ngere limase nkoro yae na bo igale ya to ina kaliye korenda nkora yaye teguanje lakini yago gosita igoko banonya na ali zukuru okorora muiburi onde rure iganga ngo gositare gara itanjoke ogenda ngora na bago gosita igo lakini garanga tingo mwalimu oyo ari kumanya lakini ndi mbona tamanye ayiri uko na kumwaliga ni biyoka getenga yare ora koretera matoka matobu musukura koretere echuisi muzote mwalimu mbere pongeza wakamati singe tikunyara wakamati wake sabu ngoro y'omuntu wogi ta bateba ayubu igaichire no gakoro kuya oise go somo mugano ibu ayu chinse ayubu chinga ki abana baye bari kuri ebinwanso yani mbana lete bari kono gutware meyega wono gari ko ikorenga andi nabura nyore omwana oyo masa abana aba bosa abana aba bonsi bakolire bibe erinda yugo bakwere biwanso balizimura ana bayinungare ngamoko barwere biwanso to kurwe biwanso taliyo gwatara basaba ki ngo mwana ono karogembo
omokonye omosisenie karago soane karago soka ekutani kurugurugura eke ngwanzo no kwenu aki siringi 200 ekindwata ngonta ketekuru ke ngwanzo aso ntui 500 eji onda ketekuru ke ngwanzo aso mete bizikira kuna kuku ke ngwanzo ndo yareni Ayubu na ale kurwe ngwanzo ningare kamokora iyo ko basabera cyumura yanga abana bane se bane omara no bakonye obayigorere kibati inde nyambara nyara mirimo banyara ngende aye ngwanzo na ngwanzo kayubu ngwanzo ko yire tengana abana bawo bakorete ki na bunya sago sisenia Ayubu manyete no nyene karomoka yako musigeta ngotagarare ngamangana mokae tare ko tegerera matani ngo gwakwalire binumbo kungu moriri lakini ndura araga arago tabitoigwa Omageze mokongo kiwa jumura mona wanga baki eze mokorango na buiti pingu mongena na reality uite pingu mogaka na reality lakini akaruma no retu kujikomora omokungo katenga tetoka ndo ngoje lakini yere umuntu akora no akora mbere nyoko na reality yawa tabinga koranje mamu iyo no sibetie anja wana ndari uburiga ayo kota kuzileji Ekyara age kware kutoka nkwa yete yono koboko no ngande kana tingo kwanjale ngokorembete nkwai ano mabezo bagongo nabakunya kumwengina na ruale nya kunya kumuna matangazo izana lakini ekara akure ngetima jetie se bakoruzi chibi cha bataki wa babake kwaro webekire watu za dad rest in peace kwaro rest in peace Nga memoro tali go ikaise yange ntu yunga igakona komungu ngana rualite ereka abane bataba muri yegitari ereka ko tabange myaka ya eli tigo mogakati moke ngani nanda boganeli ngale zili peace and by the way bakristo ntugurira tigo tabanga rezini peace Biblia ko kana ngomonto okure tabuga tishia nabantu bakaratenga kore moyo ngana batoko zome nguku alekwa ngomonto tungo ngere wazi zabori kire ngare Wono zunyuko manyanga onako zoma na nyangwa ni 46 vazi 4 Psalms watalange karumo iko rura so muntu ino ndita bilenga linde mpiga bagusanga nonde Mwana tiga sande tuara tumiye buku takona kuri lili ntanto bande bawo karana konya karana anga bolo lili ningi kirebo tigenge tiga ko babo ekiagala nduna mando toko so mama liko Wangi dada bataba baba kanani yesa tiga bakonya mungu akuna Ayubu ekarago temwa n'uburuwaire ituko ndiri nonyini limo amamete nyasaye ituko ndiri nonyini limo abogerete ekaruko na kosomu mugano ngwa Ayubu ngoje Biblia ko enekinga omuntu oyorire mechando oyo nyasaye susuro ngana ende ekarago omwa komosisenia ngana nyene ekarago ganda sa meriaye igako nyoro kyomba kiro Karabucha sabana baye abana agabayigire ngana ende ekarato genda sembera yako ogotuwe ya 5 mstari wa 17 mpaka 24 Ayubu aya ro chikosoma igomo waka wagati nyasaye talikuagura manye ko genda sembera nande talikoteseka nera wano goikira ni Isaya asako tabanga abantu bo monene igo bakurusi wao wapogo tikoka kwa wana na mbale banga eliyo manyete igabwa to bogambi bwarengera izi baga bande mbale banga bo igago tebanga abana bane niwe mangana okora bwase egesoro kiye mawo sangiririkano abana bane gakitiga igokuri Nala kaka bane mbale bangabo mukamo murente uriwoti ometabinga tata nonye tomenya taliwo wolo ami tomerende tuyo iwo so ntuya kare iwo kora owo murango matenga ne ntuginga kinyi gwete ondu baginyere morende nge tato mwana ne nare wo sororanga ki gachiopie
aina mangana agakore kire lirikare se yarero yengerire ngagana ndrete kumukwanira Biblia watabanga baga abakugamba buya mbaisa ne babaliri amasikani arakarenga ababugweye yanyako za mutembere. First Timothy chapter 5 verse 17. Tumatanga ni sana Mungu 17. Baba kwasieka njengate nkoiwo arakabere kubwa mono ayo wako koremeremo yokorandia na kuorokereria yani njirende koko mumurisia urachakira kurwara ao sigaria o matebi ngaine tata kinyiwete balonje buwana nga kokorangaki ngekoba ekiana ande jumate banongo salinda mazikani mbarangari wo chamwensi igona yo korona ande ko barangari no munoro mumuroko agenda dana ekebono ibo musoko lile ngaki ogechibu yani tiga bana bakomanyenga korojo musogo chakotogonya yigente kyo ogechibu talinga umusenere omuseta imangana embuga bobe no mungina bona omututigirite ngaintu ababe ngainu nabaya ngani ngamuri kunya kokwanira mwachi kororo bobe Wala numunya korakana baya moga kanu muororo moga kana kare bozi gaki yani tuli kunyara goti gweti ninera agara gosono muzi ko ase ngejoli kere tichombe kyara mwana ona ko ngaina ngori de mari bibere ne na tara agora wala tuli kunyara goti mwana waki aropi na tigango terie kele no nyintu ntokore tiga aya na magoso iyo kunya kubereka egeroro sare Yesu tinichombe aye mukani ni kigera gikorera yane tigatotera niye kene intuna abantu urabu weito ngobuko cyagera kuruka gocyarari nare kunyare kananga no nyambore motorata umwe kujya kugusirare mada bana bare bamenyete gitaoni talinga ngende bagokorokia talinga mbagokiri kobo nkeringa nareranka muri mutu yagokora ngayemere moya yete eburuti narero lakini eburuti yeye yako tengunga na somati na kozi takoli na somati wana achikuli ile yaranga tiganya kolera arindi anya ko tanga size into tuomana uko yonzu pi uko me buruti kururo kamate nande ko bwata abana buru mugomba ayeyeza yaga akoleta magozo yoko abana ayako gasipi karabia sangire ni wori muna bona nini kwa nikihumia bako woi ale kwa wale karabita ijiri na ndo kuna kubatebi ngatigatura akanyari igori bitumebyo maitega na akorete meremene nene bona nganyitiri igori risoke abajo kuroba bakora njara horo yitegendogi koba no abanyari sara bali mokora akanyama gori ireba ni 26 programs no nganyari igori muno koni to gokora kende gekora kana etiagara bantu bakuna gukoragiriringa ata gocokia bituma gakia turagiri wana jatu tagiri igori to gukua ata koni na oni kigende ginti kiao njimo konya 11:26 soma ego gwega kirenda gara so miti igakora gere nguna abantu korendo gosose nihwa ni gokore igoro Ewano omotwe burio kwayeonia igogoko gakiendagira oneri abantu banyagotanga tu nyasago konye na inde biri mugondo byame na inde jagotoneri aserietaria Yesu iki ariko kwani ogochikorera ndo gakorakana lakini munyagotanga tena ganyarigo ara yarigo munoko waniga omurweye ngo yario ogosora ema wasokera nyangena wogoru nyangena wasokera tenweki wogo tenweki wate wenda mo inzaro kiwase kina kibaki milioni 10 ngira tenene ogo tiga bantu banyango sabera banyango tabanga mo ngagete omugaka gete agokora maya otoko yire PCB onyamba ande barenge keombe kali kya mogoroba iriba amuire gapi
bona tikato murusi oya moko murusi ore nda abande tunahoza tegemete akora atiga igokoegerera nzarakoegerera kei okatikoegerera unkonde kei kusese ni unkoki kei tokoye abagaka batini ni buruki batike kona gutumio kemungo kia mikanga ngomukungu tamanya ngomukungu tamanya ikyo genderete gokora ngabona bogore torori rieta li mwana gete ngatote geti mukungu amanye nabogore toberemo yani obore mubu obigito musani one ere mwagore tinere omate bore mubone wasi ogore temore no musani oino musani yogore obu muri bwa family yao bona abagaka bagosoma mika kwa hiyo wakati umanyete nonyene buku yakatabanga muka otamanya manganawo ngore nda mangana ko rumunyo aye sobe bukuya mikata mine tinga mo akora kiburani tamine tinga kipanga account ngambo muka otamanya tamine tinga mupesa bona ngapini yako siria ndianda abo nganga bagaka balia bakungu babo bata mpesa pini ndang oyo babiri asetende rengima abande bawe tena pini yako ujonyo mongra to kumanya epini ya mpesa account number arona rakwa asaka gore to gore marona gote kobo nonki umaete batali gotebera igo bamanyete nga aise kogoteria waji kogara itubu wangu bone kyagera amanyete nga waji kogara itubu wangu igabigite siri kera gora igomeroro gare oire riboti nga kibasa baba tobugata nenkanya inchiere na chojirio mwako na tojie na bajimeremo ora nae kobugata siri nga pini yako siri yako igo gotumiete mika sana nile hugo bitana na nonye tumiete robe naomba Biblia iseme kwanza kabla sijafafanua 7 verse 5 Mika Wada nga babugata diriji kolia samari komu okay soma Tobaisa kuegeno mebisangyo Wasiko semelio mosanyo Uli enda mangana kuru monyo Ila statement yo ka basaja babigeti tolo ju tolo la yele mukuyata uli enda mangana kuru monyo ngano nyamuka ota korai amangana kuru monyo ni mahali ulipona unia kwa pili yako ase gwako nyomonto ase gwako rayana getigia ase andosi ase gwaka butire wago sana n'umuntu urienda mangana okorenta nyomba ekiagara totomiri yuwa amangana arenda tomuchando ekero omuruti ogoro kwa abu bakona gosanga napot agosaba napot yomuhondo napot yakaire ringa tiganya satanga mangana ayo bore mubuyo sokoro tingo koneri omosaja akaimukia mangana ari akaira chesa pe ekera boyira chesa pe yakamuno mugaka gaki go gwasare ko motu mugambiwa ba Israeli asena napot oretenga oka goja akaliye ndageraye kwanza ngibano kwa manyana yeka muka goja ne nzungi yegete agasaka mokungu barujiwa nanse akalikali iriwe akayira basambu akavochi nesei napot yagaitu oroja bare ko gambana napot oko mokanyo mokanuriere rari kanga napot na itetu igobudirio tanguri enda mangana kuru muno omaetetera tera ji account 13 verse 22 Proverbs basaja bari ngete ji account 13 verse 22 Proverbs omuntu muya agotigo mwanda saba wanu mwandu ogotiga yoka gacheto bobisi ara na saba chokorerai baba nyene woga jeire bajira abanyana oboronge muna bugangite ganga turi gwatora basiri ndoli mware kugora komo yakunya gosabira ngota akonyora achari egari egoitega tokwana kende Indi gente yimo tigarere ande karo kuete akorosia matanga aho bwango bataranza kutura kyagara nankango ateba tutagiti montamai okita ateba toba yasa tokonya katoko soma marikaya
atukirure erinde gatoko basi kinga kyaito toba bogo semerio kanene no amo kungu ko ira siri oye bataba ngai kubuna tupurane gate ko taje ko ne munga kamo ngomo kungu mo ngini ngakya kora wono no aga aje ko gendrete gutagoro musacha iziko o ma etera ka pinete gari ichiza idinire kyo katitara abe kukango ya akire abarene taranta binga kara kiyakire lakini gari arara gore dai oyokora leria arara ka pinete ngoga tabinge kikwa matabiri kya mogoki anyore ngo buye meeting ya mogoroba oje na jago ti che dairinda mangana kuru monu ngono boto anga bagata tago tabanga mangana kuru monu nga kota ya manya elino ma tanga pini yako siri yako nganeli jikulia sababu ko munguerete kara yera ne bukonero ngo monto muye omwando ngo tigara sa bana baye ande iwa woko goroboremo takugora takugora mondo bake yirori alwago ngaine nganjo manyo to bere mombere mukagorire sikimu ngana wanko nganya goyi ya aji vinjani no baba sabori akoirana akobori ngo bere monguna akotaba tie sikimu nyakogore takatiko orojo no wala mbuwe je 5 mstari wa 8-9 Isaya baba akabarimo ko bere monganga ngane siri koko ora bana kisiri ora motigerake woboronzi igo mwakorera agreement na Nyasaye nga omanyenu yise gukwa Nyasaye nako amare igoro motindeke kosa omwe Isaya 5 nge 5 na teba ngo 5 bitatu na kianda Isaya ya boli lego se bana aranyerezi soma wana Ege ndo muri bya moko imugara limo. O wa no bwa buo. Ba ku mentere nyumba se nyumba. Aende na mentere bore ma so bore mo. O gaba gora son sipi. Nga ba buo ka ba menyo. Ba menya se yo. O ma ndo ra gora kina ara ku bangete ku ikaransi. Iya, oh mana nak pergi makan tian ni? Asal jadi buat apa? Cinyomba cinyinge, cinana, necinggia. Woi kasih tiga rebosa. Kita menyenangkan tu. Mana kalau nyomba cine cine jaga tu, monta aja kurang. Cinyinge. Ciro inge iwo ko gorake manyanga na ko teki anu yurega muno ko mogoriansi yesu megato gara njaranga ngwa mogoria okwa hali so ko tigara ngara garawe ko so irora iguru ebitu mabira yesu megato mbana arabisike ojeji oti arasa iwo ngonya ngokoro bobisi na ndo iwa abaka kambare banje te ko se to akangina nganjo to mongunone igonta geti akaronta niende yansi okutokeranga na kolire wononya twamuno muntu okuye ndulume nginda amanyeke gendererete wono rindi nyakinda akora nkubwatesie egendo ndagokorere gugunze twa yonko gokonya gukuiye kwara katunangu moyeri itwo munangu kuiye yoko ganda ore megondo Njungo tabuka niwo honda bingo mayete honda gete ko genda mu manyina goro mugondo orono elinde ngenda to chiko kamera gosinyara ngabo igoriani ndikwa gorete mugondo na gorete kare kanyono muntu uri mugondo mboro mayete tato mino gate abago gende ngori bago goteye igaga gotageteka ande muna arwarete to kumanyi kya uji goteye ande to manyi na yankete ikara agenda mumanyo munye mabu na ijenge ndondora abantu abukote bintu ni byeito ngaya yanko irana ari ngo buyo ngaji bazanyo buyo koro yango kirasa libaga sako iro buyo kilo 100 ngiro buyo kilo 50 toreke kwenda kugenda hivi bitukora bintu togotuma bikowoke nakabwo karibu na twagore taga ke tonyoro keri bibalire naende goja goika naende ngotebi ngabono top dressing asako ira kilo 100 ngiro 25 mbeke ngo tuma
oko gesuta gesetibuya nani no agenda kule moro igona ago konyire gose na dinda koyire kirimo na koyirimo egento keni gya kabere azengo koyireria irongo tigura akora ora ntono nyene ngondo no nyene chingoko boli chikobya na chiye chenga macha taiyo oye ni juju na biye chenga macha ta kora ti ebijuju bili chenga bitabu ati majengi yako ewanyo orete bijuju 300 ngo bigendere chenga kila lituko tuaga che bijuju 50 ebijuju ebi wambire ngabye ngombera ndo yanda komenda ngona kuyiye zinga kuyiye lakini ko garo mozunga atawete ngaki to successful husband behind there is what awe is woman ngaire nengoja kawera anye kokona konsetwa tutaje ngo ndabye zebintu biri ngate muno konsetwa na ije ngo konsetwa bora tamanyo ngo maboko na konsetwana irongo kira tore go seize to goji oya so itiga tokonye gatoko basikinga jito kinga kikine elinda kera abande bari muno baguturigereria bateba ngubo maene aba bugate kisemi kikurwa so manene ano ngate na je konyora iga onye tumuga kitinya sae toko ba mongaini 2 verse 26 Ecclesiastes no morandi ibere ibungo 26 Abora abora ego nanya tuni kosera sama kosiri na sita ya sai ya ko bo to ko mo ko o ngai ni wanya to ko ga tinya sai ora tuaro bo ngai to kunya ando mo ko manya ando mo ko ono mwenye akawe meremo osangererie bintu oye gacho ye kamo ando mondo iga sangererie akori ando oria ya go siriri ora tinya sai uno ko bisangere na buga azite kunya koligi na ande rito mwenye tinya sai erinde ko kwaro si kware kiramo kwa igungo mwana gete efisi ni muremete kwa mwakanira igo kwa mokonyiro sura mokonyi igazi kwa hadi yoko sangiri roje ticha gete mere oyo tama wakati ya sae kazi yako ni kututa pamoja lakini oyo wakati ya sae yako nanda ogotumia wiya aniwa abu dindu etia aruro diawa chikonya kotaboki aniwa abaga kambanje tiko sangiri na koreta baji igata gete ana kuguikanga na gore gari na gore goremo na akora gintu gete bantu baye mbana guenjo message igo baguchiguna matasa ye radio 5 verse 18 Ecclesiastes Dario mwaka ko soka bosa korunga na ndira na gocha kabosa Iyo mwana agotenga tato kire eke tuanize omonda akobekerwe tuanize eri aratabuga atikende soma gara ekyo soma ne kyao some ke kusibuya aya narorire aya kwarorire sai nama aya narorire aya wenerete yani ayaramaya nukuria na kunyua na kwa no mogoko ase bintu byonse monte chandire aiganze ya bintu birioba reti bintu abantu bariye nonyengwa kure ekero kere nyago teba ngarangiria abantu bamaite kubukia magombo ekero monta akiro kubukia magombo abana bayira ngatata neru gatoreta irigintu giti tata ekera ari gikobo igotukurie ngoko ekera ari yani tago tigege simba kia ire ngoko kwame yagatabanga onye manya angana banyenyere tutuanieri yani ge simba takigu kuinyelinga kanga bana banyenyere tu he monto mongina bunjeri ntaka bosi kabaoni 300 ntaka bosi ntaka sukari himoingo banyo are babeke moni
erinde gokwete ganya gotangonye mamure ngororo kango ntwari gentoki kichabati alinga mamo minto na barengo muya lakini obogo kona ndaye hamo ukigo barata ya bakende darura sabagaka ekera sako soma ni so menga mogaka tali gusareka ekere ni betaraswa mozaje ta gusareka no kuma ekero ya soiri buna Sulemani agoteba yari akobu mubi onye konyubwa tegenchabe kara kanyerera bune sindani bona akurigyo ngamutigiru wake na ndo kurigyo ngamutigiru wanga no otara gwenera ekiagera mari naro Sulemani agoteba ekero chibesa chikomenta kana ekero gotini nkubo komenta kana na abo bakuboria ngakibagora bako babange lakini ane ngora taberia bakunguga anya koroyo kabere koroyo gatatu muna muga kabuchego bangwa kama isari bangu koliyereti tako ganya kera dure omaga tabanga njoma nyete konya bankire tenga nyete ekioga nyete kuayire muna manyonja yete ekyagara yo kolanga takara tiki ingora na babu kareka 5:7 Jeremiah 5:7 Jeremiah ari barawa gutumye mutari uri otanga mukono mutubu wa urambiki andane kene bono ke sukari ya jiro ndo chaka komen oso mono so na raere Jeremia isano ibungo saba naki nda akaremba agere abana baino bambigire igo bagutiana asikinya sai kingao ekerera abate bintu bisaini igo barata bagutumana bakagenda asikinyomba ky'abakungu abataya igo bwete india basaja bakagenda asikinyomba ky'abakungu abataya ana musaje ono bwenzi okaganda se nyumba yo mutayayi tali igwanja kuebe family yao tali igwanja iyo koletereriwa ingi ego koletereria 13 verse 18 Ezekiel nakiyo koletereri wono okwenyora yani jiweke so karanze buye boli ngaki bana yanyari kanete tali igobwanchete igobwanyorete 13 verse 18 Ezekiel ora tolinga ana ro manana wataba beno obwaba bakungu abo nako barera ebimoya biri n'amaebi babisibaza amaboko abo ate babalera ebitamba bagutuba emetu yabo igekero gwakiro egento okogenda korio n'amaebi n'amaebi ayagokwanerunga principle number 1 when you step here webe family yao ayabona maganda nao kora kaga iwe naro kokoligere naende kirigintu kira iguru yao nonyene simi ya mukao gekorera to baise kunyirigiria muno koranga nero kwanye batayakira yana korera ngorayo taliye bwanchete nama yabya kugoda kitara kugodikiteti ekiyo kora igo musaja kako genda tako matabinga ki nero urarore era naro musega kogenda gusenkuira nari omaye tugotisa itio kogenda okoira na ngabigori lakini nendo nyetomo gosereti maze mbale banchete kogenda no nyambusa endiri etana kitururera buna Ezekiel yagoteba ekara kogenda kabiri ayekana kumusabira ayekana gokora maya Biblia goteba ko Jesus verse 20 na 21 egoteba nga omanene nkobasuburare batameguna kinyani asegetalia Yesu Gatinda kole dia bagaga nsome bungo bya bagaga bokuiraraga na chira baboraka mbale banarete kunya kuiranana yani yigori yokumweki ngibona uwe chandiraira agakega kuchikobe nyakata bana akago sete onya kunya kuiranana yani tataiti kuye tereranga ki roga magosa acha egasi anu kunya kuiranana oya to Biblia gotanga abakungu baringe Sidoni ababoraka
lakini Elisha atumetue saba bora kama liwonsi atumetue somo kungu oseravati ulingo muboraka na ndo mukungu oseravati akarago tomuo Elisha ako gendo saba amache yawe dalili ngabori na royo kako genda kumweria amache omatenga karatira na ndo ndentero mugati na ndo ndetera na amache inyura Elisha na roza osabete nyembura tetu agatanga ino terete embura emyaka 3 na gendo nusu akasabe bura tetu lakini yekiro gosaba amache na jaboyo nyasaye ngakyo nano nyure ngurugora na korete akakana tetu nano jiro gosaba mugati ngayamanya kwa rusi nano arosa beti tai nyure tinga kumusaba nino ando nyure Elisha nyasaye ko matabi ngagenda ninki keke gonkoru gikurageri ekereke gonkoru gikuna kumurageria na amache na rengo arekui ezoke gakama ano kuyakama na lyago tumuoro kujisu mukungu muboraka ngokite tegoteba na bira ale soko yawo yakamete ibyo bogaka kwete ezoke gakora gaki ekerigu kama na ende jerende ne korete ki nyasa ubu yobonge oyo goteba ngatike chintakana na ora kabanse meri noali igo mukungu sarabati ekarago tumua omugati ne na maje yaga tanga yaya mugati otonzaba ekiagera igontigaretio kabosi gane biguta nkorosi gaturi toke to guere elijo matebi ngakara gendo ratanga na kurando sali ara ko banango koro kwarenga agwa matenga karona go pimire buya tali maje gwagara lakini akagenda kamera sali bibiri gatebanga ebiguta biri kaera kunwejuba obosubora bumbu aerete ababura kambali baraba ngipi utamusaba kiende yali mo kumusaba ko buringa anya nubona no ntuki na ande biko babura kaingi ni nyali solimo haye toko chikoeti ko senkende kanisa ga kwa wako konya balisi biranga linga balisi karamo go etinga bangira turuchinga niga mwenyera baranga bande mbale tutene toko gorokamo lakini umo bwati buya ekombe kieli buya libukire wiki gabwa tamanye tabe akora kembe kinge kabuga nyali solimo nyokubuga to mukungu bali ikera nekeombe Nyali keko mbekera kina bako nyara lakini mbere kanisa tali bakora ki che naye kabo mukungu osera bati oyo ko visio musombo nyasaye elino nyarugo sisiliwa nonye no mukungu olia Elisha akonyete orenge na madeni dulia batanga no mubora ko akorete ki orenge ibaba kungu ababoraka nyasaye nakanetie bakore mirimo yaye kwa wakati unaofaa na kwa wakati usiofaa katika jina la Yesu. Ande no mayete Biblia ni musumeno onya bakungu mbare batanta ine bako na kwaura kidini kitabuga tisi kiko ha zije ikire na baboraka ekiagara ko ikaranza o mosomerorota mosacha ga 1990 bamara mwaba bakakara ginto gite baisike ba mwaba bakakara ginto gite nyimera barone ginti kiri yani munandi gancha ndigite amate tindochi o mosacha olio korokubazi tabue tini elio matebi gakogoso agaiga agokonya kango koreteki ando kuamua kusabosa bagwana hawa uruwatanga oye kinga kikire 19 saa ngorokeire mune Elisha orogete 19 verse 38 to 40 Marko ikomenengere 38 mpaka 40 chini ombeji na haba sabi bako sabama matanda Kiara bako eresa maere suru tungu. Akabateria soko yake alikuwa ye. Mwagwirindi kuruwa saboro kiba maliko. Bante tego tara, bea boya kisianga chintambe. Ewa na wao kwa ngwa sejichiro. Wango samoro kwa seli azore. Na kwa ikaransa seli itangani. Asechi sinagogi. Aba yayamanga ntambe ngaibango ikaransa. Maka kako sembosyo. Garafu. Aseme yegende yonsi. Aba yayanga ntambe na waka wangabusi. Elio. Abuwa kuulelie chinyombo chia baburaka.
na sobo ngainereri basa bongo tambe abo tagotiga bachikunya basoma gazi ojokole iwa na barabuna banyore kina naye goko mumuraka kabumuraka oyo semere kingo nanu bedi na janganyora botambe mbatebiga ababuraka bali kisambuli ababuraka bali basemere kiontugi bagasemeri omete bagasemeri okiriti bagasemeri kurumunya ande buyero ko mumuraka ayezo kouru omumuraka boni First Timothy chapter 5 verse 5 mumuraka boni nabwato yasemere 5 verse 5 First Timothy awati kawa samara wana wacha kuliza oya kwa samoyi okay Toma oyo romo boraka bori na ndo otigire buyeka igoyo romo boraka otigire buyeka na ndo mete naro somoni rende otigire buyeka majako oyiga amasemere kinyasaye wane gasi aya no konya koboria na gusaba botuko na mubaso ina ari gasi aya yatebire ngagakorangeri bamontuki bamusabira iya kuna kuburia gotebio monene ngomonene ekero mugakona ari kurara no kuare na ndi ukaruri bagakarara bono nyorokereria mangana bisikanita soyo gimobo ekiagara mangana nari ntamanyeti bono na sabironda na gontanga na sekirenjera na sabira seritaria Yesu okuno kumusaba kumuburaka uyu urumuburaka bo na ndi otigire buyeka lakini uyu urumuburaka na ndi otigire babo mbete babo kiriti akanyagatango manena torende bokimanduya ngasini aratera muri akorera abasaye bali mukata abana abanene abasaye maite na sekonyora edini yeitu ndutaiti gosoma tutaiti tuasoma uiso gosoma tubugatinza na saitani nabamanyete bahemere mengi bahemere mekongu eyini kiza kibabore bagosomera barabana kusianyana nene cyane egetabu yeke uiso gokeriyeria ngakigerije mbarenga bakebwata sinyomba cyane aya no ngwana gosoma nje ndiko borie ntukereime lakini mbarenga bakebwata bali naro ande mwadi egetabu yeke chapter 2 omo muyo jorisika orege tekitaibere etainere rojinze etaiyendere rojigo oyo nyataibere oyo omo muyo nigai kachinga kiata geto moiseke omoiseko inaende tasometi lakini omo muyo no monto masomo obwate kidigiri ngo moiseko tasometi akamuanga ekeramuanga agatemenyera ari nera ingendu agatemenyera ari agarange gende kera makonye no komeke tayi yende rojigo wono muyo tali maya nye kyagaro moiseko tasometi amuangete igaga kwa akatika kisatini gati akatika neche nera alinsabu aya baza kyarengere ndi katika ororo ekyagaro moise ko tasometi akora tengaki amuangete agarana ariko nakosome getabu ekera chete konyanga nonye ne kintereba chikutuo mabanto para kintereba chikutuo machigali kinde para kintereba chikoyeri chigali chinyinge chiabo igago changanyikiwa komyemba osoka n'uburuburia onyoro kori egento atabangeti abana chitenga nyoro egento yana chitenga nyoro kera ekero omwana omoiseke akona gokwana ruasi nyire ekera atwali umuchando egekubwati nogokwa inkiagokwera igagochigwerengere ringa nakigosaba abantu bekanisa baraje bandore igondi riabeire munabeire nakiboneke nyorokeraje kendore nakibona abayuri baraje batebe yani buye na jekina ainde nabakora jekina bare na ngina ngino mbona chesie kina omoire clinic mata ogombo omo ikiaro ira na gochaka omo garenjera gocho na kuyoboyi na chato boegose ekera ikirinka enda ya muanga na ando ira na gocho ogojo ikororo otamuomona tikatukurangiriria ambulance omuwiru ya ibosongo ogoji komo ibosongo osibere to gochaka igondo igwana
Kwa hivyo kwa wana ngimwakararaiga matare gatiga boro kuminga twakora ego barenga ngate naye no moize ko omwana ko kyogembo mwakora ko kibosongo bibura bibiri ataba naye vasatira rebotini osea asaba kungu bali banjete ko kora mangana ibona na eresi igo to ko ganinya ko eresi ke gusimono Vamos osea nginya zako kikokora na baise ka buono Abanga ngama agiere 9 verse 13 and 14 Hosea Yeseki Eki bagwenerete Eki bagwenerete Koba ngere kiege Ngomba ichimbe kiabo Nichimbere kiabo chiumepa Na torako Digo guapa kok tu bagua tu biro. Okay. Ada wajib no some biao. Some 14 ya. Bon. Ngomba ichina jabo. Chiomepa. Ye ko jinsa senare ara ka tebanga. Wako 14. Okay. Agara oja ko gandara ko soma, ndukiranga kurusu kwa soma etike ko bachikinya ko soma. Iwa. Omosikana ba kore nyangi buya. Ko mori kere tiana time, mwadanga baba bakimbu ya kororeka. Akimbu yali. Akimbu yali. Nada bangi namono tora bachaki ko we ka banga ki abalendo ko ngakora ko ngire no mori ko bosio. Ano mori no ko ruwe merondo otine nilio morondo bune tuwa eri tuani yabunire. Akiri rinde mbuyari. Bas, mwaka ayamo. Iwere. Tato. Na tutika. Aya ababu eruwe na ina mojo ko. Akie kai. Dali arore bobe. Na monse ko dali arore bobe. Biblia yate abanga bae ekyo wenera takoba. Ekiara abana bali barengo barusi kubakolireki. Wono michimbere kiabo yombe pa egetare. Ana wasoma ko jinse anya gwaka mo ikirie metinye 5 mo na nene 5 me goikera Muna yake metinye 6 Muna yake metinye 3 Muna yake aliyesema aiki arati Buanone abagaka barabuma minje mbaerese karotore ndutueka igone boikero nayo kore ekiagera nabo yanarete huyo ngotari yewe ngore orio narete bo igarayo mwese ko kago kina aye yabeire batimbayo tere iri wateri ngarindi kosa si kosa mara ya kwanza kurudia kosa ndio nini aye tigo mwana oyaije ekiagara ngoje goikerere yasa mubeka saga ya ebyana biri banasi niko bitindo kwa kurwari saka nyoko bitinde kabije kurage na imeye dini no akarete hano wakatera ninko ga ne tyo monene mbwate o kwa kundae Bono na kora no nyara korora no bokie byana biri aye bono gocha ndigiti no mwezi kona bacha ndigiti ngangonya mamere karinge monene aringe ku nga device ko chikango nimbuga takamo kango ko chinkale kuliri limo bono ga kuli ronzi igabana baito tigato baseni
naende tigatobagorere ebitabu basome nabo okonyora egetabu giakonyomo lakini tugujikunga tugore ebitabu muna bono tojijikambi twarigereria ebitabu buna enyama ekwete pare ensemo gwakuminga nkibono barenterete n'ekibindi eki nakirakio n'abandi bagoteba nga tusome vitabu tupate nini azi bona yerara bona orore gusenga yie egukoira ekitabu gikokunga Child Guidance chapter 3 Child Guidance chapter 3 ere ni waitiga goteba nga enchero okorera omwana omotangi nere godetermine wangazwa nere koraga eki abana bande bagocha koba igo omwana omotangi onyagokomorera buna rigeneria ngokorita igeti buya naba bande tesemu nere bakoibera gokomorera buya gokomosomi buya naba bande bakorire ridirio omonto ategete gotindi yake oinyoranga obe ankorungara omostari oyo tare gokora iga abantu bari banjete konyakogombia abana mose dadi inju monyori kiwocha tata mokogati mwana tamaitirie taria yakorokwa gokomobona nakio ngoroku dadi noyo dadi bono ebi dadi mbirenga bireke nyoro ekero omwana oyo ari oyo dadi bono omwana oyo arazira atebe ng'akoroku dadi nande noyo dadi are omwana ono aratoke narakonywa aronga moirani gochiasegete egeria abana bao motebi ng'agokorokuga tatumire akorokuga nainche nkorokuga nyogokoro niga nasokoro yao niga seinonga segete onyera abana baha baiseki komo nyakoba nabo nyakubwata abaiseke boka batebi nga moinano isomoke nero kubwachiso moinano yaro manene oyo moino nero okubwati isomoko oyo ori nero mokogoti elinda abana bakabako na gukina kera abenga mwana mumurata atogete baba raisi kobori ngaki obore mumwaito na intumbu arenga ngaibore nonya mwana mumurata akorete ki gora jiro mubaro 27 nike muga kama gotirimboka abaise kwe basoro feyati ya baberete raisi kobori obore mumwaise asenge njongina baikaranzi tia kabatebia omwana motebi ngakuruga gojimata ari ntori kunywomerana lakini gojingubwa kunywomerana tole bona abande no tole naende gokubori unaki ineo mongena ngwanjire tokoroba korera yani gotentuna abaoji twenzi wamenya kongo mongino kuira niringa bona rendi nkitora akore goteneze yaikirebo aye nonyo omwana wago tebinga nimbwa tasengo chakoyanda gochia mumuri ngayo no gwate okogenda gochi oterero mangana rero bo bisimbo kore tiki kako na kokoereza na bora nyoro bono bumachoge matenero na bumachoge rona kore tiki bono omwana ataboreti gako igungango chigakera kogenda oro bumachoge takogenda nende bumachoge guikomo mwerekeo omatenga bumachoge rugora abantu bari bumachoge rugoro na bari bumachoge mate na bamo bakore tiki ekiara chinyomba chirikire bumachoge rugoro na chichire bumachoge mate mokani ngaturi gosokanya bitunu uru ekiagara nya bitunu mbokione nonya na asengera mbokione koreteki aba ochimba rugoro magena na aba ochimba koreteki yani mokani ngatako igulingana bochi oruorenga ringa ari rugoro no bochi obo erindo omwana una kumanya bona abandi singe njutu tali kubasomia yokonyora banyora lire taoni banyorira abana nonya mbatato bona oko mateyo ma watabi nganjo manyete tinyi gwetige ndo wantebi ngai kwarenge kurukare aba momba nywa maine kabire iyo waro amana acha karosa kaba chiri sekonari ba chiri university kyagara kurugora yo jamata nare nyomba kinyoro na kemo lirikare bwari ngo bwacho na monyonjo buyabari olwa sora no mweli bono yaika ekero obuga erire musaja agaka Mombasa agatigiro mukungu abana akamatenga hata waisano oyonka toliyogezako lakini abana ne university bakorete igobuno moibori Biblia gotebanga mangana ya na abaire mobe muko na kuyiranirira nonyene kero moikaranzete nonyene kero murasoro gendo andonsi semo gokora muna kuyiranirira amangana ya elinda abana babaya manye lakini libagerio ekitoko nya kuyiranira no kunya bateria abana nga yogokoroma eteno maroi nabwati nyangao nyokomake moina o manyete no maroi to basekoragera muaye yani aina aroto kunya kuyiranirira bono mwana go kino manyete nga moina no barogi na moina no barogi aso barogi botari ngai inkaga bono ya sauti tigatokoi. Get the point. Take a step forward.